Prahavo Mungsangya Tini bo koto Sorkar thao koto sorkar phe burung neta montri chalayo lamani rang chalayo parani regani rang chalayo amo haikai nokni letini rang chalayo burisik burani pensioni rang chalayo mungsa development koroi tui koroi nok koroi huk koroi mai koroi bagan koroi jaga koroi bai bulainani kaisa lama ngai tongo tei school koroi cherarok ma poria nai pedi norok mononi simi sibari je lama o ar lama rombe kanjanpur jorok fainai pedi cherai busa itokrubjak ma poria idni phadali baise borok toroi tongo nai din norok kebo khairok na koroi aboro nokha kebo news ti sanai bo koroi masaya manengya tei kosok mat nung tomar aboro kebo news ti sama koroi bisojini boro samung hamya abono rotukoi kaisa kari hoi bono tokrubnani bono social media hamya sanamnani abo simi de norokni samung ba tebo kaham samung tongmule bisojini 20 ta bosor bini samung busuk bini size busuk bisojit busuk develop khaipeka wall ni kwbangma jagao bisojini samurok tamo aboro tukdi norok tamo abo hamyao sini internal matter big busai wala mani kani kasara norok plum khai bihing dige ba busai dige khanangai tebo dorbar kazari bihik busai kaglan pala haike khaidong manoro gabo dorong abo bamte sing tongle buini no nukhungo hor phunangnai sung labor nai tong ekma sangkha sini timing go sung kok salaijak sung bong bairang relainai relainai sini date mote sung auto relainai nalainai abo sini internet matter aro kani kasara no tamni kebeng ba awan bagino buskang sallogo norno koyo amo hai kebeng mungrokta phaidi norok sabo banok bo kaisa organization ang bo kaisa organization abon bagino jotono peaceful maintain khaima tongnai norok bo independently samung khaima ka ang bo independent samung khaima noroni ko lamo ang thangya norno kasuya norok bo an lamo ta phaidi anata kasudi abon bagino ang to kaisa common person common people ang kaisa political person buya ga boy no koy busang sallo amo hai kai kaso hom kiri o dom kiri o buna tokna sigri sokro khai kai sing tibrasal lo bahya kaiman sinai noro gundani society simi se tong sinai baki 15 lok bor khai chaya nang ya kare je thibai sinai aboda nai sung buini yak ni se yok na nang ta bo sung thanjang gai buini yak go sung kalai tong mani aroni hoite se sung yok na ni bagai wan suk thai tei mungsaya sini lama sini nahar mung to buini yak ni yok na ni abono systematically sung road khlaisin boron elevate khaina nangnai abo kono party ba political system bai thangi sung yok na ni kono lama koroi buskango te discussion nangnai norok jotono kaham korong dori tirpa hasteni joto lokorok noroni bagai suribo joto kaham korong dondi jara tini hamya saya usringkholong tonai borok kahamung thong bongni bobishot tongo bobishot te bo kahamungai borok kahamungai busai borok common borok bai baksa hasi kusike samung tangmonat bagai tei masaya manninge borok ni bagai bo ang suribo ang samung bo tangai thang tongo teruk salja bai joto samung ang saisung tangmaya kabongmo financial problem crisis tong abonor imagine khaine de ang saisung borok baba hai samung tangai to enga abo bagino norno joto no hambaya paro khakchang di khalok di wansugui dr biswajini kokbai tirpro haste ganangai lukorok khakchang ma tondi samung teruk sung joto no yak bak sakai yak romlai samung tangnai te sung obohai unethical samaj hamya tei buibai soprop jagai tongmane buibai kasik jagai tongmane a jagani sung yakna bagai yoknan bagai jotono phan thonai sung himlainai hinai usukok sawaino jotono khulumka